Kuloh MC. Pacl luhn mwet luhn church uh. Met liki kuht ac pruhe ke alu lasr uh, ngan wi kowos in kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Kuloh ke akwuck lal ma el fahsr ke sie alu ke pacl se inge. Oacna kowos liye an, ma luo orek kowos luhlahlfongi pac, nga kuh in alu oruh luhn program lasr uh. Finne wo kuh kuht muhtwacwacack ke on 147, fuhs 1. 147, fuhs 1. O Leum God, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, suc fuhlwact ac lahlmwetmwet liki nuh kwewa. Met liki mwe siyuck lasr nuh sum God Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, kuht luhngse sulaclah pacl se inge in kuh in kaksakihn kom ac fahk kuloh nuh sum ke moul lasr. Oacyacpac ke pacl se inge kuht ahkolah pac in muhtwacwacack program in sie sin lasr, sie sin sie lasr yuruk, sucu luhn mas uh. Kuht pahng nuh sum God fuhlwactlacna lasr tuh nuhnak muhnahs kahsrwe kuht ke mwe enenuh lasr. Ase Nguhn lom in kuh in wi kuht ahkmihsye tuhkweni lasr uh, ac luti kuht pac ke kahs lom ma fal pac kuht in kuh in nuhnkuh kac ke sie tuhlihk wiyacsr ma wacngihnlac. Leum God, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, kuht koflah sifacna. Kahsrwe kuht nuh kwewa in lohm ke pacl se inge, tuh in fah oasr akacsruhi, insese, kuh luhngse, kain ohiyac wo nuh kwewa ma kom luti kuht in kuh